Yona pao o so ile tao ona ole lofa moa u ia ola ole nu o te sauai ole sambi lava e tua iai famo moi lotoi leva ai matangi timua levevela olela ona talita soy fomaria numa ua malama le alofa tai le tina tautai tusazulu maloi mata eola ile ala ia fafelo ile nei vai ngala fiafi ia ile atunu foi un foi un fatasi mai tato mafuta tato porkolame masani pe ona masani ia fiafi hostaitasi ia le fu tartala no atu le nei fiafi samonei ina ua se fulma le tolu minute te ele tu live valu ia ile aso le nei ile aso ngafua se fulma le val masino me lua afe lua se fulma lima ia tato tata foi famalo ile suafa manu malo tato mtaisili ya ngata ile tato ni faolo Yesu Kristo ya malianga pa ia lo tato fiso soani yaso taitasi iso se mea tato te fe malanga ia nga luenga na fanau ya o onga ya ma lor se fu manuia tali tonu olo ele mai arsa pati inisio o atunu o le lalolangi o lo mafuta mai mamalu le atunu ya taipe o Amerika Samoa le la tamai ya o Hawaii ya o Amerika le malo tele ya va pe fo ya Alaska ya manisi atunu o le maua ma lor se fu manuia fa tai wa ava no fo le nei taimi o la fia fitato te mafuta ya matartala no foi yo e pera ona mafuta mai ai lungo tato YouTube ya o Teron Marco o potoa e fualau se fu manuia o fala pasinga su taepu ya o selela mo au lei che soi fo manuia o lei che la mafuta mai o i fea Alameda California ya sawa ya o Maria Newell ya ma lo se fu manuia la mafuta mai sini Australia ya Fafaia foleni mafuta mai Hawaii ya lui kunwa yu ma lo se fu manuia lu tato YouTube timuia i pai tele salofa kiora yo mua fritten tuingamala salofa fa mafuta mai apelila fala pasinga Maria Newell Desmond Pango ya ma lo fa tai sefo Nicolau la mafuta mai Nusila le sawai mayava talofa mafuta mai Amerika Samoa ile nei vai ngana fiafi lungo tato Facebook tato anga tu yai ya teine meuli o sorry lua ono lau Cecilia ya sobua o Paulo ola maleba ya o sunga ya pode aru da ko mentira lunga a weka fiolai Fred Fau Meredith ya o sunga ya ngayuli leusa la mafuta mai i Australia tafa fonoti asoivo matangi ya malo vatai o maule le natu le ko kiki on mai natu ya Melvin Tanu sunga tu loma so fo manuia so ya Harry Choli ya mane
fale tua fo I mafuta mo sio mato ai ngai tolo ma lo se fo manuia ya ma lo fa tai mafuta mai sio tato tunu sa leonge po asa fa audio limoki ya o tasi uni ya o Miriama Istolo lui o fui bai minute o Jeff Salale tato atu lunga tato YouTube ya leo fa pion mafuta mai ya Mauloto tu walu o Taufik Gray le la kan foi marca ko screen la po e kuai fa ka ko background e lo uma mai aso fa ye mai o Tesili Rona Polanga soi fu manu ya la mafuta me Emric Samoa ya ma lor soi fu manu ye ni vai ngora fiafi yo sio tato watunu foi ya fa fetai foi ma wale nei lao le lei le mo wala ngena eu mo foi le nei lao le lei tato tara no ma fa soa ya o le telenga ya por fa pai foi inisio mata upu sa fa pion tal no ina e por kala me foi pe ona mo atu pe ona ele nga ifo fiber ya mari tamali longa foi so tato tunu ono fa sala la u le radio Samoa ya pole sunga ya savea le atawa Harrington ya ai mai se ya o tato por kala me tata ya de pe fa mau ya tunei le asa fa pe ona fa tasi mai ai le tamama tua malo manu malo le se faina ya le atawa mangfui Godfather male kama feorolo por kama ilalo mai makua le ato fa vai mlai ya siata pio valiko ya matato por klamo tata ya malo le tautua atunu aftai foi le sao tau ai nai mata upu ya wa foi no fosi da fio se tatu atunu ya wa me mong ya oka bukale lo sole ya Rona ya Olise Hall o Mauloto Tuvalu timuye papatele la mafuka mai ngore YouTube so ole waka se va pe po ile fu ora ku ule le yo sole fai lo ka fa ko sole ngore YouTube misi pati sene Desmond Pango ma lo se vo manuia about Jack and Rose life because your life Olesa wa I markala o Jack Rose o Money Sau Money ya o Terry Hunt ya Tofilau ese ya tato atuna ilu tato Facebook Tofu Telea Hipolito o Pirale Atawa ya o Pauleta Seumanu ya marto tele su tato atunu Taito Tivoli marfartua ya Julieta Taito tole a sina ya mai se ya sionari fo ya pasina de kabakiki ure le foi fatoanga saua mai oskadia foi langa ma umanga ngei la urmake vai lei vili ya o Timothy Alva soi fo manuia so mai le titi la lo ori le filimele le toni senona le mafa liu ma no soi fo manuia Taisben fai tsia e sau mate tone mabaenga ya o salote tua tuato ma no so fu manuia o tali fa ifo savali o le au Pepe Frost KST Tom o Christina Williams mayava lugar ko penonga o muto Etelin Pei so ma lor so fu manuia yo manuia tele ya fa unga fa na usa fa ngai mana va yaso wa tuna yatu ya tonu sa pa peona fa wa fa ngato na yo nei foi sapati ya te auto America yo pine vai fale ya o pasia ya Isa talebu petelo ya fa pale leu pe pine nei yo le malo so tato tunu fata si mai nei vai na fiafi Jolly Fonti tato tartala no fo nei fiafi ma fa so ya inisi fo vaenga to fa pa ya po nisi fo vaenga e fala wa tele inisi proclame na mo watu mes siua patu o tulua saili Mark Sentoala ya o tui vai ave so fo manuia ya o le sunga ya famoana a lo faifo ya o Marcelo tia fau malor so fo manuia Iva so fo manuia
whawhero i so ia lau pāpō talo, ia marwhare tua ia, iwa se o ta māma tua ia Iona Keti, marwhare tua ia Foua Keti, ia ai mai se fo i o ta mā ia Yoasa Numiali, mafuta mai Australia, ia ma le toa tele o se o tātou atunu, koe tātou mafuta i nunga o pēr ta whailangi le nei vai ngore fiafi, ia o kuka sivaa, o flow, o tonga fau, lau afia, ma roso fu manuia, urima, io lau mafuta mai nunga o tātou YouTube, ia tātou taratara no mfasoa, pe ona iai foi, ia se o tina ia fonga lele ata ma roso fu manuia le manuia whaftai, lau New Saili, ma lo whaftai le mafuta mai, ia la tātou whanga solo, whaftai tātou kampani o le motonga, awane ngalo, o le aso atai au, le u whatu langa, mo foi se feiro inga ma le fionga whaolo longa, ia o tele lava foi le pisi, o le fionga le lipulo tātou kampani o le motonga, ia ona ua, malanga foi le, ia le wharatua foi o le fionga ia rupe matisila, ia ona o nisi lava o whaataunga tātou kampani, mai atunu mamau, ia le avila ua pisi i lava le uso, ia o le ala ua whaava no le fiafi o le aso atai au, ai le i whaia le tātou tātou iai, e mua la le tātou porkalame mana motonga, ai muri e lor tātou tātou iai le fiafi atai au, awane ngalo, po le se whaapitoa, wa le umaku le Mother's Day, le au lo whaanga solo e po le me o, whaanga solo ia tūlanga i tātou whaapitoa iai, ai awala ne ngalo, le aso atai au, o le ai loa i po le le sila sanga le wa i tātou kampani, o le motonga, i tūlanga i mea whale, ia i tūlanga fo i au nanga i lori mamasini, tūlanga le au nanga tātou whartani mā lo, toi titi ana i nei potu rai i whafowina, i whainga whaanei ona po, ioi, o le au nanga tātou whartani mā lo, ua matua i ai se tūlanga mawae, mamtau tia, i to tonu o taulanga, a walu whai malolonga mai ai pe amalanga mai Samonei, Rosa Whengai, Soifo Manuia, ia whawhetai le mafutamai Eneliko Tina, ia Ioane Alem, ia o tua ringalinga, soalo e na siata whasoa, Soifo Manuia, o lau New Saili, ia whawhetai le mafutamai le nei vai ngare fiafi. Ia ai, o tūlanga na, o le a maua se tala oto man tatou kampani o le motonga, i se whapitoa le a whaauau, po se whapitoa fauhu e tatou kampani, i le aso atai au, pe atu i ere soifua mareola. Whaftai fo le tātou Precise Samoa, ia le sunga ia Mase Josh Mase o ia le whatonu, i le tātou Precise Samoa, ufai fona ui eile au fai musika i Samoa nei, tūlanga tāreina na musika, ia mamau nisio, o seleni e wafo tau se ino ainga, fai lau pese, pore alau tāleni, fai sau siva, fai e matua i tuu i ele matanga o fie, ia ona, so taira i o le Precise Samoa. Ia ma fai sau channel runga le YouTube, e fui ava manu taito, Soifo Manuia, Susana Lui, whawhetai mafutamai. Ia ona, whaawaula ia lea, ona fai mele lei matu ilunga, ai awangi fai yengi mele. O Mestor, BJ Ainu, ia o Uputaua, Soifo Manuia, a Inga Sione, Lalango, ia o Crisoli Fata, ia o Caroline Augusto, Miracle, Soifo Manuia, whawhetai mafutamai. Tatou taratara noa, i le neia fiafi, whawhetai e le lango mai fo i le tatou kampani o le motonga, le fionga wharolonga e rupu matasila, maa, ia marwharetua fo i afu i mona sufali, e uina iai atunu mamau, ona o nisi o whaataunga, ma nisi o loa tatou kampani au mai, ia ai o lo iai lava le anganga, tatou te moli atu sia unanga le leile atunu, Pito Vao Peti, Mariana Lesa, ia o JM Ati Sanoi, Sinapi Misi Tony Whaangai, whaftai, ia ara tatou whasoa, mo tatou taratano. O le maenga mo mwe fia o ese whasoa. O leo wape wa sauru matulanga, i ta avale ia o masalomia. Ma o leo lo feta ua ina. A inga tavita whaftai maftamai. Lo whapeo na feta ua ina. I mga ala ese wale ngata o le taulanga nei a pia, le tala whatai o pia. Ai ua, iai fo ia tunu i nuu i tua, tulau. O le pupolenga le iai, ona o le tūlanga lama tia ai, o alo ma whanau o sio tatou atunu.
o le tūlanga whaapopoleina le nā o lo iai. O le a whaina ai o alo mawhanau o sio tatu atunu. O lo o tu inatu ia o onga. O lo o wae e monia foi lea i soifuanga lo e Samoa. E mawhaianku waku loka le akali i po le awhawhinge. Po le kama kiki po le kenge kiki o le si aiga ki lai pasi yangi. Lai waku lumar wharo loa e o whakau. Artu langa la lewa iai wa sili ona whape atu. Ua tatau ona whaamalosia le pui ngā tātou matua. Pe a whaapea o le tūlanga lewa iai nei. Ta a vale ia o lo whioa nei. Ioi. Mana ia i o le whaasoa se tasi tua fine le sa utau wai lunga o penga ta whailang. Whaasoa whatina alofa. Ioi. Au mai ta tala sa o fina ngalo ma au mai se nganga e whaingo fio na mana malama. E whapena fwisi la ngona le nei a fiafi o asa tatu tala no ina fo le lava aso tuona iatu. O vaenga e ta tauona o tatou mata i tū. Au wae o le mea moni. E ese lava le whatonunga e ave le whanau. E ese lava le tatou whapea atu le whanau. Pira Iakopo, o Kamalita Tufunga, Patane ai ono, Alex Lafaele, Soifo Manuia. E ese lava le tatou whapea atu ne tatou walu mwhanau. Ba aile ngu melo al kavale. Ba aile ngu melo al kavale au mai. Ai a tupu fala velave pe o ina o le fefe le atari i po le afine. Ele mautonu manatu. Ele maua se la ngona le lei. Eoi. E makua i sola ese upu yang faya kuai. O le mea moni na. Na pau ale me ilo kakari i po lo ka finge po i la tou nei o na yalo talabou nei o la tunu. O le fia ka mo ese mai. Se sela mai i le fale. Sulu mai tatu pai. Ai le o manatua le mea faya tuai. E mai tau mane numero takale. O le situ. Se fa mole lava le mo umina mai tau tu langa le fa mole lava le tanga luenga malu le malo le vaenga tavale asi. Ai mai se le vaenga le tanga luenga o lo pulea ia po faya le sene tavale le LTA. Se fa mole hal fa fisilia. Wa yai ni se tavale wale tusia ni numero. Ai kusi mai ai mo me o ingo i lunga. Kusi mai mo me o ingo i lunga. Eoi. Ai mana tua lei. Nga o ka avale a miska. E kusi ingo i lunga. Nga o kai kusi i lunga. Peila o le MINPOL. Ka koi lola ia lea. O le mkanga wenga ka avale miska o leo leo. MWTI. Yang ka koi lola ia lea. O ka avale miska o ngal wenga kikeli al malo. MIN. Ya. Ole ale ngor ka vale le ar so fo malolo ina ya fa penga ga ka kusi fo ole mea le o mai tawina ole fe pasia ita vale nei tu lo lava ya na uso tu lo ina ya uso yo lo nga lo de traffic na uso fe ngai matiute to tele na uso matute masani mai ele fia mata esi ile avia foia por kalame mamea la ke awa sui mele la ko va ye kia fa fetaya ina uso talo mai ma fa malo mai yo ya e fa malo fo yai fa e atu yele pu ma talo mai pe ona maria tu ya apu waku pu mai pe ona sau no pe matasila fa malo la ina uso yo lo fe ngai matiu te lunga la wala itai au tasi o le auli tai mi ole fa tu ina a onga ya mala fiafi na bonga Mahalore tau tua. Yo tau hoi mana yuso le velo le lati mua laina. Yo ia tu lang susu ya yo tau. Tu lang na. Ai fa mole lava. Ono le wo fasili va ngale. Se au maya se fa mam na manga tau wala mai. Ya pawar mene ile fia tali kom sina ia langa ile o se tangata fa sala walo ia. Ele o se kanga se media nga o. O kelela be ila lo le li o la wa ngala kuskala. Nei te wole fia tali mai ele afionga kom sina ai fa mole sei fa manino mai ale va ngale ua fa kanga fa kula fonga nga kusia ia ingoa inampa plate rika io wa ofisini le va ngale awa alu ni pefea
ai tu lai mai ni tu langa fa apea e la matia ya lo mafana o le ala le mela mafaira ka makikinga pick up mer ka vale le e kilo ako le sengu mela nga le ngor mela kusima ya pasau kau make la yo le ka di ipo le fa finge ka ulong ainga pesu e ko ka vale wa be esere ngo a kusi e ko fa pina pa pizza fa maka le ka vale ya le fa yar mele o le ka piki o fa ngau awai o le mea mauti noa ma le mea lo tato mai tauina wakoi kiki le misi wakoi kiki le misi va yaso kai kasi ale kai kolu kai fa nawe su e mai lungo le tu lawo ntanga luengo leo io fa nawo lo tausa ili mai lungo le tu lawo ntanga luengo leo ole popole langa o sio ka uso lava masalo mai e ka kau o ngau ka ko kilo i me fa pengi a fai e tutupu i la tu nuu le feo wa yo ta vale tangata le anga fa penei matapu e tamaiti mo le fa mo ni fa fta wa inga yo ka ko popole fo wo ka ko maka ngisi wa ka ki fanga e pe e fau mai lunga e pe sanga i ingi mea kupu tu lo la ba ngana ave fa nau pe ave fa tau wa tu inisia tunu pe ave fa ni ta tonga e fa ngato tonga tu lo o masalonga na yai i so se matua ma o masalonga hoina e tatau ona popole ye tatou matua le mai tawina ele ima oti ma yase tulanga ise number plate po se numero se tabale o taavale ne ye feta wa ina ai na so ta mai fo ise tasio tatou paanga mai tuali tu malo fanga o le fo ye va ile la ko kama kiki fa pega pikire e ka vale a kama kiki la io o le popo le ngale yai ne itei pai le ka uakua nga kupu mo ngi ele fo le melea nga kupu mo nga yai ka ka far pui yai io nga le wo ye ka ka ma ngalo mai wo ma ngalo wo fo ngi wo fo mai wo man turi fa salanga wo sala mo mai le melea io o le fo ila ko ya dia mai le fo ko ya dia mai o le melea fa mo le mole lava le RTA ba le matanga luengo leo se i toi tanga ia ne lava e yai ka avale ye feo ai ele o ngi fai ngu mela la kusi lungo mo meo plates fo yele mai number plates nga langa fa ingole menga o le number plate o ngu mela number e ro fa pe mai o se letter plate po se tu langa fo ile o ngi makai kusi po le ngo se kama kiki o nga ainga po le lava le ngo kusi e lungo le ai number plate mangingo le e fai ngo fia fai ka kan fa samo number plate olha bon mo le psangwisi nga ka o ko le plate le o le ma fo le si va pe o le plate mo meu sangwisi o le ham o le bacon wa ai number plate longo winga o fai ngo mela ka nga ia o le mele mai tawina o ka ngi mau ngo fa maka ile ka vale ia le ku poi meia wahala nga 5 fake plates ia wa fai ngo me mo meu plates ka fa se fa maka ile ka vale ia le ku poi meia fa maka ile ka vale ia tanga le tu poi tu langa ia wa fai ile ma fai nga mai ka ka po le ale ngola ku si mai ai o le wa ku si ile ngola po ai lava le ngo bo fa ngam tai tusi e ka vale fai pisi si sai ngana lo ke vai le ku se le Wilson au ke pasa ko si kai mo ke alu fai tu le o le vai mo ele fa lo ngai kala ko kiki al paka ile tu wala tai o nga ku ka vale nga al fa lo foi nga e ngo le Wilson fa pe o le ngola ka ka pangi al sai nga o le sai nga apa ka ko foi fa o ngar tu langa i foi numera
awala maya ya afa kifinga awala maya awa oisi menga le tu siengo ora kusia ya sa mo le penino Pasifika o le plate ale LTA rono winga o le fakanga mai le LTA ngalo lo mi lunga le ngo awanga ola ko le mai le plate le ayo le mele aka ko wanga ya ga idumba ka won ko fele ka ko fa ga va le la ka sa ora no ngola ko ayo le mele a ya ala idumba sa mo kura ya pe her fa ka fa bole la idumba le solo muri ay ya ka fa pe afu e meya le walu wa fa nga mo me ngumela kusi le ye lunga a fa ngumela ma ko taxi o le ti wa kusi luma le ti ya kusi la e man ngumela kasi lua ko fa lima a fa ngumela le pasi la pasase o le mo pa o kasi lua ko fa lima a fa ngumela ka vale rental o le roll la po kasi lua ko fa lima le ngumela ia se vanga na ita vale malo wa tele na lausi la fie la tunu ia ranga wa tele na lausi la fie la tunu ia plates ala plate number al malo le tu semta tu sim foi numero ai also mas se cava so le mo yo kale lo apo la la ngo ku sibaye o le mela le fa mo le mole ka ko ko fo ye foi mo mela inga ya foi ngo fio o le taimi o ti Apollo mo o kai mo ki Apollo wa fai la solo aver ki Apollo e kausu e ngaga mai lei e le peti ai le soifua le soifua le lei o tata le fe kawa inga solo nga ukai i vai tele uloloa sinamonga te tawa ina nga utai fale lau niu fa solo i moa o fuanga nga le fe kawa inga i ka fale ngai o kou le fai le melea o kou le fai le melea ia se kai me maua mai ai singa ko ke maua singa vaenga o la kakala le la fai si le pe aku e siri pe aku o la ka ika ku alalo e alo faku e le lei le vave peki tufunga fe tutasi fanga le misa ya o miri le enga Agustino Tiavasue le ata inu e le leila ku awai ke le lope mua aku leo ya ki oi pe ke wa mua maua oi ka a inga yanga ka maki e fai ko stadia so ya mana tu le oi wa vai na tu le wo oi kwai le fanga kai ku malo ya le fa le popoida ya so se time yo tai au so ya la vala chukun ya pole le usole le sawer ka ola vala chukuna ele anga le leo ele lo pesi o sam chukun ele le leo so ya awa pa au kia asu swemu so fo manuia kia toilolo ya ortulanga na ele lei pe afa pea e maua o le la umela ai o ke alofa pe a maua o tangata o ainga ua makua i lau talo i so tatu atunu kako maka iku kako alolofa yo kako whangau tatou matua o tou tupulanga tala vou tama alolofa i ngonga yo kou kenge mata i tū le lei o kou tupulanga le nuu ko ke vaaya kulo wa ku le ka vale ele masanga va ir ko ngu i se kenge kiki ko ngu dai halu fa tau pala lo yai ka ko i ya lo yai ba fo le me fo le o fai e pe ona ripotia mai
o le waku wa o lai lo sa vale ngwe ke ngeki pe ku wala onga ke ya ufakafa kuda so mai ka ko akuma le fautuanga matua to ave se upu malo si fanau awange i ku pe awange i yo so ase si kongo ka vale ya pe kilo ko masang yai awa ta sia tala fa ile ai ava aya ko ala fa malo si mai bala au lo se ai ngola kaifo bala au lo se ai ngola kaifo tato wa o tato fanau i au wala te atu ai le fili tato wa o na ya tato fanau e fa fea ona te ena le fili ona i fanau ai mai se vai tau sanga sulima sulono sulfitu e mo ya ka ko fai me wo mako kua ai le kai nga va o lato mafau e te atu ai fa fita u fa pene o tina afa pea o lata atu le fale a onga ona yo walo on sa ilo le lava on sa ilo ku feula fa alo le oli ai sa vali alwe piki mai na yo walo oi karvai se sister Risa poto kalo fai ai sa mai le ko va ai kule ya sai malo foot Alfred Robert Johanne Paulo kulanga batua pekeika ya kota pea o savangor ke ka ko vai ka kia ngalo van fa ufai ka kia fai nga van fa ufai kai mingo ka ko ke e kwai ile sawa fidi ele o mai le kako ele o mai le plupe o mai le red o mai ai kupu fa la ka fa nga nge e ka ele ka lia fa kwanga le ai kupu fo se fa la velo walo e ya kai me fa nga ka ko fa nga vai nga fa ufai ka ko pa ki ka ke la ngola ai ai o lo me fa pe pui ngo tatu ai nga le ai ka ke kuva kasi pe pulu pe red pole a lava le vai fa fai ke sa wai ka kuva kasi ke mfa pengi tu pulanga onu tu pulanga talavo onu ai mai ser malo sel nu tama kio ko maka tu lo ele fa tonu yuso kio ko pula pui mai oi mata tato nu mai fainga ia ai wa ka solo mole lamba o makai ke ki ormu ka ko oi pui baba ai nei tato tu fa fine sei ka ko kilo mamakai ku awa o le fesili le wa kele nga fesili mai la tunu mai o te tango fa leo le fefine po wa faingi fai re lopo wa faingi si ka haka mai se ku ungi fainga fo ia e a mai ke ngeki flai ke me fa fainga ruenga i pe o me e mai ki fanga wa ala ka fai ki fanga e peis lu o me ala ku pu so fuanga ila ku tina so yer fia wa ai so ka malo mai de ka o esa ka ba ki se ya pa ile uri fa va no so tai mi alo e pikir fa nau le mai tawina o le ao le ma fai kupu le ao le foi ma fai kupu re po o le tsaina titi le lei ma le tama titi le lei e ustai le kaunga ko fe roa ile fiafi fai lau me onga penga au mai sau me onga pele ai ngo foi o ko fo makua o ele ke le a onga o ele wa ile to ya onga le u fai se ngwa luenga wa ki ko fe roa fu o ile fiafi mai wa ka fo inga fai se fu ia me o pinko le po tu lo nei maftanga o fai isa iringa se leni mo na ya kalesia fa potonga tina o le kai mi wo le ka ko kupu ngai mea o le kai mi wa ma losi mai le rio le langi o ka wa fiku ngai kai mi fai ngai me o pinko ya pe o tu langa na yo tato nga lu fatasi o fo ingi o ka ko ma fa mo fa pe mai sisi ele ya masa o fe au kota yesa ele saka fe au ai nga saka fa wanga le tutupu
Yo, le wa ave mo tato fatala ula. Ile LTA man tanga wengo leo. Si tanga I fo inampa pleito ka vale ngai. Ya, le wa watu man fautuanga ina yo tato tangata. Sei sila ifo martuto. Yo, sei sila ifo martuto. Le mo wa se fa mtalanga ile maliwa yo se tamaitai. Ile au tafo vai tafele I fu so. Ia matou falata. Nga uta I ele vai tafele ele war kolosi na sau mai lo topa. So ta ia na itula ele. O ila le au fora ole awala ya luanga yuka le power. Le power le fu so. Le mai ta watu sa tu pole mele. O te watu molil fa na wana la le au. O le wa ya inisio le hinga. O faile te ufunga la au. Ya mo mo fa mai senga I hinga. Woma mai la to e masani sia ta mai tai wo mai maudon soifua ele mautu mai se fam talanga I mtanga luengo malo ya la to suenga ya pe fa mata wa ya foi sesi wa fa ono masalo mia itu langa ile foi mata upu ai ave o tato mafo fa ngai me fa pea yo ave o tato masalonga I me fa pea pele o le mea la le kupu mai ai ai fa ono ave fa pena o tato mafofonga o le matua ia e ola le mafofau e o fa pena le mafofau kanga oso mai o le fa labele le tula I mele le samo ina le tira madiula na fila sa filiki le mafofau te fai le lopo ka vale ngi fa pena o ka ko mafofonga yo fai le lopo ka vale ngi fika wa inga nga kula I mai le mele tato te mafofau fa pena yo ya si talia sa ilingan tangan wengo leo po oai ai po ai foi wa fa o masalo mia a oi wo moria e tu sai male mai mau le soifua o sia foi tamaitai pe ona reportia ile so na nafi e nisi na tawo tu yai malongo tangan wengo leo o ko ya to batu ya se tala ya te utou le fa ya la miolea ele tua ia fual pitola o matua awai e fai go fia na so mai mafo fo o winga ye to te fai o le o ia o to le ai ele ai se matua valea e o ai sana tama ya le fai se me fa valea fa pe e o lai fa o ia e ke le usika I lo ka mama lo kinga e ke alu le ka inga e ke alu le ula maruanga e ke alu le vaenga ka ngo fia le aisa o le mafu anga nga wa fa pe nga wale ko e sao se upu alo ta mama lo tinai lo mafofau ai ua fao ai fala au fasaina ma fai longi fai unga se bo kilo aku maka wa o mea sori kula fongo pe foi onga yai le sia ile sa fa pe ona reportia ile aso na nafi sa po ina se ainga I utai uloa fa solo tu pena ji senga malongo ina ntanga luengo leo sofo le lo tanken e longa le ngole me tau fala au fasaina aisa mai lo ayo aka ya po mai ngai lunga le Samoa Global News yo kangaka ngi luwa me su e nga menga oi e ulai aisa male ola le popoi ola le mafau I whanau teine. O le kā I le kā. E a oa iei. A mawangi mea ke mga kua. O langa ke mga kua longa aiga. A le fasinga e fasing kua inga ia. A wangi o kakango I leola lea kua. Ai ia makua ia o wa I whane lei kua inga kaka whapengi. Eo. Langa wale matango fie le mele wo lato whaia. Ole matango fie. Ya tulanga na to e watu se fautuanga. Ya ai ngata fo ile tu walalo fo ile mtanga lwengo malo a fai wa yaini na reporti utaunu watu tato ofisa e tu sai manei mata ufa pene
ia wa tauna mai se lapta inga fala wa tele mai le pulenga o tatou mtanga luenga ina ia no fouta ia ile atunu ma e fa alongo lo da uson kula fongo wa mai se warning mai runga ile mtanga luenga leo pe fatara no mai le pulenga e maka iku ka vale ma a maka lo ngati sol muli wa foi lewa join mai mtanga luenga leo il community io tulanga na yo a fai wa yai ni na mtau fa pena wo watu ale tu siru mo pe fa ilang wa yai ni si so tai mai ya ta te fautu ala mai tangata so tai lo ki so leo yo e ui ai ile so wa ina o yai nei ya au la tala le fai nei tangata so tai mai so tai lo ki so leo so tai lo ki so leo ya Fila tulanga na tatou ngāru fatasi ina ia puipuia alo mawhana o so tatou atunu mai nei sauanga tatou tele mana mia tatou tele fia mana na o yai ai mai se tatou tama tatou tele fia mana na o isauanga nei ia fia nei tatou whana tina oi tulanga na le se tatou tana no ngare pefini ua makua ipisa o lunga upenga ka whailangi isia o kasi ua matua ipisa o ia makua foi ka whaina mala o mori mo mara ukamba ioi ia arolwa umaku ioi kire sia kari ni kama yikilanga ia ka mai tuspa ia ai o se lao le leifoi e toi fautua tu ye siuso ioi ka ko fau kwanga fa uso se toi seu silsila ioi se seu silsila se va aile ile tamari angao o le ngaluenga le atua lai o loo pese ai ia e moni lava e ka kelo vai aku se au loko ia ma nei fa so ma nei fa so ma nei ma anga tu spaia ai pa wale ole a e la ese mai lau fa si dola a pe ka kia pe isi e kalesia au e kero kia fu hanga ya ole a le me wa musuia ele anganga ole atua i lo loto ma fa ngana ina au mai fafo ai e ke mi milo lo le ma fa le ore si e kalesia o ingala le va tu ise tu olalo ngale va ko ise tu olalo ona o e kalesia ia e te osofa ia e ia le meta o le fa fenga e ele fa fi au e ia au loku e uma fa sanga le camera le fa au fa sanga mai au loku ele ofi farsa a nga o lava e au no ma se au lotu ele ma fai go va pe aku o tele va pe o te au se fina ngalo pai mala fai ai le ma fai go va pe aku wa atoa i le ngaluenga fa fai fi au le ai ana wa mafai ona e fa mau popoa se au lotu onga o ioe lola ia o oe o se au auna fa au ina ai peita ma lo si kele la uso fa ioe se uso tasi se e alofa mai ioe alofa i naita mali alofa ya te lato woso wo se taulanga lo lato soifua ile ngaluenga le atua po fe lava le fata fai taulanga loku pope ka iki to suya tu ngana katoliko e fakasa metotisi e kale si Yesu Kristo lo pa yo asangatai aso fitu tu totasi aso fitu le la lobaya ia fa potonga le atua iso situ ainga o e kale sianga e ia ia la ku kanga au ai
Oe, ele se mea. O la ua sofa inga le fai iai, i e kalesia. Pio ina le watu se fautuanga. E sai fo ia kia, ia pulea oi poangi au kala e fai mai ia kia. O le umu momoli atu ia sautu walalo, fauso. Oi. Le fo kwa koe afe kualea. Ia atoa iloa. Ia mani o sofa inga o mafaufaunga. Ia i le lua va malau friend. Ia me ia ngao me. Keu wai ko lo ko fale. Le va oe male a inga. Ia alu sau so fai mai fa pe ngai runga isi a inga kalo fai. Tasi e tele a tangata iloa o le la au. Ioi. Kele a wa o ka iloa o le la au. Amu ia oe. O ke fa amu ia ki oe. Ioi. O ke fa amu ia ku ia ki oe. O ngai e so mamlama. Apa ngai ro mamlama. Ai wa. Malo si tele lau. Ioi. I fai fofua alo fai. I au tua oi. A oe malanga. Pe o por pese. Ia. O tulanga na. Tulanga na te tu alalo i siuso. Tu sai foi. Malana foi. Misiona lo iai. Ia o fai lo le upo le tua. Ia. O le si matau. E ia ile suyo kapene. Tane kuskusi lungo piang fai lang. Banga ia le makanga kuskusi. Ai anga le o ai anga upu muri. E ile suyo kapene ka. Le o kusi lungo piang fai lang. A tonu o ploketi tasi miliona ta la ile mana o mia ile tu malo le pa. Pei ona saunoa ai le lato fai pule. Ai ole ma tou lava i tu malo fale ata numero lua. Ua tele mea ngā ua fatino. Nuu e kalesia fa la potonga. Ai mai se tangata taito tasi. Pa lota e fatu mawina le ploketi miliona ma ngayo upu. Palota ia fatu mawina ploketi miliona o lo o yai nei. Ai mole si la fia. O pura ia nga fa makala ali loko kanga yo kususinga. Ai mole si la fia. Elese ploketi ale fast. Ole ploketi ale malo. Mole atunu. Fakani divini mea. Ma ngai ole amakanga. Ma ngai ole amakanga. Ba ngai ronga o ngako kongu. E momoli mai ele o ngako kongu. Ia o tatou pa lota e fatu mau le ploketi o miliona. Ai sau sianga mea fai. Fai mai. Ai mole si la fia. E le se ploketi ale fast. Ole ploketi ale malo. Se yo fesili ya kula ka ka le o ngako susi. O ai le malo o le fast. Angare kau kala makusi. Ele ilo le loko leanga. O i fo ila le wata mawai. A tonu e yai ma se fina ngalo le fong fetalai i le tustu singa le ala fo yai. O i la ka mawai. O i la ka mawai. Ele o koe yai le ngai ka ngaka i lalo le fast. Ele o koe yai lalo le fast. Langa fo ya fa pe le lalo le fast. E fa pe mai. Pa lota mo sui fai pulo le fast. Ina ia fatu mawina al ploketi on miliona. So ifo manuia. Se o tofine ya pali i Maryland. O le advice alea. Ali YouTube pokota. O le tūlanga na. Se vai kuskusi. Ai pau fo i leo le kakakar ka pengeka. Lea pe e kusi. E fa olo a taua. I tangata. Ka kero wa ya kwa o kusi mai fia me irunga e ui ve vesi ro ye nei. Ka kero alo ko kau fa pe le wa kusi mai ya de sui pale mia. Le wa kusi mai mit star so fo maloroina. Kusi mai ya pai mala fai po mit star. Pa wala miska.
Pauadon miskade fayar melea. Be tusi fa olo atawa. Tole, take care of yourself. Yo, take care of yourself for maloloina. Hawe kia so nga asosia me I ngofo se manga vasesi. Elo se mer fast. La va faire fayar ya kala fa valea. O ma ko gi vale. Elo ma ko gi vale. Yo. AFCD sui ikanga HRPP wa mangwia I polo kekilia. E kasiar kali kanga sapora sa HRPP. Fa fe kayar polo kekir fast anga leo mai fast re mawangia me. Yo. Kango avele upu ngala inga sao ko kongi upu fayo malo. Avele upu fast. Or the city. O ele malo ngai ki kala ngo yo me malo. O le malo fast. Ana ana me ngai ko ke yari sulima. O le me malo. So ia le tau mafai e fa olo a tau ale atunu. Ma ye yang ale o fasi usi o le kala ile do ma ngai ona makanga. Ma ngai ona makanga ole comments, ole post. Fai mai a tonu ole ploketi tasi miliona tala e le mana o mia e li tu malo le pa. La e fai ngai ile mi tu malo o tai tai ri tu ngai a tonu ele maga o mia ele ku malo o le paia tu lo le tu malo eo sawa lo mai si ai o le mato lava tu malo fa le ata numero lua wa tele me anga wa fatino ele no e karesia fa la tonga e mai si tangata tai to tasi pa lota e fa tu mawina le ploketi miliona eo Banga ya le mera. Pe anga fa pe mai pa lota fa tu ma winner ploketi miliona. Ale fa tu tua ile tua sa mo tasi. Yo. Ya le ko yo so a. Ai mo le si la fia. Ele se ploketi al fast. Oh. Sole, or fai upu lea. Fai akor pu pu ale makwa ke leo le loko le anga ga mai ai. Ma I maulo pe lau ele aso sa. Ma I maule fa mankunga ya sa mo mo masikai kasi. Ai le mama le loto. O le loto ia mama. Yo. A mama le loko kangaka. O mea umanga ke whaia mama. Ai a palpala. Alele. Fa olo a kaua le atunu. Tangata lango lango. Ia fa upunga fa vale valea. Fa mai ele o se ploketi ale fast. O ai le va enga ngai ko ke kua inga ku fa so kula fongo inga. O le fast. O ai le va enga ngai ko ke ku fa so kula fongo inga. O ai nga ko hui mai kongo le malo. Anga e ko e sau dalo le fu ale ita pipi ki le sau. Anga le masi mai fo mako ai ngai vai tolo e palo ka malango lango o le kai miole. O le open seat. Ki le ko ku mai. Makanga. Ya mangisi miska ko ya ko kusi runga fa pe. Anga pa wano ka le sau pe. Tatalo ile tua. Kakalo ya kua. O le kakalo lo ke fa kakalo ile kua. E lo le kakalo mo lo ko fo i mai paloka. Me ya nga o le musumusunga le kua i kawaka.
ma le malosi o le mea luaku. A ora kakalo ia kua, ia umile soifua. Ia umile ola. A wala ke kakalo ia kua. Mo lau whai ngā pāloka i e koe sau, le ai awa. A wai ke kakalo ia kua le mea ngā. Kakalo i le kua, ia au mai le malosi. Ia au mai le loto mawalalo. Ia au mai le malosi o le tino mafau ma le anganga. Ia e au ria aku le si whai ngā pāloka. Nā gai a, o whai kau whapea ui. Whawhekai sia minsta o le a e ilo nganga. E ui ngā toli. Auri, ui a ke wo kure whai o ngana mea. O wai aku ngā a e sole. E kau ngā osoi mo ave whee i koe ngā kuskusinga ngi. Halanga ilo nganga whapea. E, kalo whai. Mai le e ui a ngā kuri a le ilo nganga. Hanga ho o kure whai upurele. Whawhekai a rei noa e whamakala mai i rei rā kungu. Mo le sila fia e le o se ploketi al fast. O le ploketi ale malo mo le atunu. E whaatino ina i tupe ale atunu. Ku. Le ngā loko e whai e ngā mea. Whai ni mea mai le loto le lei. E oi, whai ni mea mai le loko le lei. Ngālanga ui aku, ngālanga sa whai ngā. Onga, ole, whaa, sati, fast. E oi. Ngālanga, ngā koe aki a eifore a inga ma le lei kūranga i. Koe upgrade mea uma, onga lea, whaa, sati, fast. Ngālanga e o le upu, malo, fast. Whaa, sati. Papengar sifuru lima umakai ngā. Ngālanga o le upu, whainga malo, kapeneta, whaa, sati, onga. Whaa, sati, fast. E o menge o Facebook, ma menge o menge. Menge e ku maile au mano losi. O tou ia wa vema taitai. Oi, fai taitai ngol malo. Fi nau i mele lei mo le malo. Ai awa leo mai milo ku mo meo. Whakusia inga i runga o apio fōringa. Ile fai en kai ia mea. Oi. Ile fai en kai ia mea. Wala ngā au ma le kaimini ngai le malosi. Fa asati fast. Ile se upuse. Ku maya le lungo menge o social media. Tau te whaaso hai. Ave le tau taimi. Tau te oe wa ainga ruenga le maloma. So ia ia le isu solo. Tatalo i le atua. O tau uma ieri. Tau te sau whai. Tūranga. Tofio kapeneta. La utu alalo tatalo i le atua. Awangi o kuka kalo mo whai ngā pāloka. Awangi o kuka kalo mo whai ngā pāloka. Langa e koe ki kia whapea mai le kua. O pawano le mea ko kei loa ia orkai mo whai ngā pāloka. A e ka kalo i le kua. Ia umi loko soifua. A ua whaapikola ka kalo whapea. Se e alofa mai la whai ngā pāloka le atuai. Wha mole. Io e se io ka koe kūkasi a se i ka fia kau kua i sioka i kumalo. Io e. Ka ora kaimi al palo ka reke kalo ai. Aua la ke ka kalo o palo ka. Ai ka kalo i kua. Ia umi na e soifua. Awa a umi na e soifua. Pe eke koe sau, pe eke le sau. I le whainga palo ka o rumangai. La iai le sia vangoa le rumangai. Oi. La iai le sia vangoa le rumangai. Ai e ka kalo ngai whainga ngai whainga palo ka. Nganga e whai inga.
mumu morio mumu mai mori ia longo winga oka ka fiola make ai ia tulangan na ia naona toe fa pa ia nisio tustusinga le foi na pa ia ele tato por kalame o tau tai ai ta lo fai sio uso leo lo fa sauni ta mo e mai le tu malo vai maunga tol ta lo fai le wo so fa ir kamar fam sto wo so fa ir kamar fam sto yo ua makua yo so fa le fam sto mana fionga fam siti o feo io akangia mai ai ke iro por kiki o lau por kiki le wa amakai o ka fa leanga o lau por kiki le wa le ka amakai o lo wo so fa ia o fa tumtumunga o ta tolu fa tawangai o le si vai o ta tolu fa tawangai o le amakai ilo por kiki mai mar kai bi yo ma i mau kai ngala ka o kala ngore maso ai ke loa o siau masoronga e fako i lalo o e si mea vai e ke sau malau maso ai fako i lalo o e si mea ngaperu si mea fa au sea si mea vai yo makanga le ata te tu lalo atu sau o e faisi si swinga le lei sau o e faisi au wala fou i le fa longo al tai o le lai tu e ese foi la o e skairi ke sau e ke savali lalo savali le ni se vai mu o vai le velo ka ala te mo moli se au wala ma wala le fe au kilo mai ko kai fa pe ui ese foi le skairi ya ele muri le esi kamani i lai le skairi ka ko vai ngal pru ai vai kuma o fia tu ye tangata i lau sikairi mo fia ka apea e kulanga ese le ka mafai nga sia halo le tunu sia halo vai mawa numero tolu ka ke ia lo fa apea ia kai so le na sa onga le o le aka ko e fai fa le anga au ka ko le olo ka ko muri mele mai ka makiki da yo o tulanga na ka ko faia se sa se la sa ka fo ai wale o a fo le pe ya wa lu ya le langwa ka si le ma ga ya ele ma ga ya nga me ya le wo fa nga solo ni so suenga ni so kolisi i to ya e kwata nei lona lua o le tau sanga fa le onga ya o i le la so e mo ka makiki nga ru le o i le la sa i le mo ka makiki ya ka va ayo ngi rungo pe ka fa ilangi le o ai oka baka kia le ala le a ilo i le ma fau o oe le tamaititi sa e puno wa ye fa ila me onga sa e fi nau ma e fi nga sa e alofa i lo tama malotina yo le ala le a sa ili ia le tūlanga foi pe ona yai lau tau mawhainga i mata upore nei a whatau sanga o whanga so ai a whainga e ngara ke pasi lau mea ngā whai yo a whainga ke pasi lau mea sa whai malo laku e ewa solo i lalo puru lai kai i makeki malalo la aure i le home na wei o le ala lau mea la maua o le ala lau mea la maua mai mauri kai sa ili souru manai ia lelei sa ili souru manai ia mausali ma vai atu matua
ai tu lai mai oe yo lava ao yo lava lima sa e filinga ai ma e nau ia moa se lumana i le mo oe i le lumana oi ia o le ngai waka pisa le lalo langi tatom tabun o le ngai waka pisa le lalo langi i le maka upule le lona makala fe a veai i le mata upule a safa pe ona no ai le na saini fortry sa saini fa malosi ai le se ali i malo le malo o ve ma malo le malo ise no ga tupe lua se la mo tupu afe i le nupi fa ma o leva mai tau atu o yo o nga o mea sore ma tuan tatou fa so fo le article le sa fa pe ona lo mia i lungo le tala no media sa tatou fa so ai fo le article na mo wa kupu ngai ba o me mai ka wa mo mo ka ka e afia ai fai fiola mama au wale fiola mama au ai roba sori kula fongo a lengo fo kuwa le uso da ya visesio a fai wa sori kula fongo lan be fiola mama lan be fiola mama o le soi fuanga e fa pega a e mafaya melelei mulo rima a e mafaya nga heto me fa le kongu por soi fuanga wa e afi ai i soni nga tula fono o le ko ai awai ke ko i lalo i upo tangata alu i fa kali le morianga a wale fa kami lo le mea mare kelo le nganga sa a wale fa kamia solo le mea le vaila au a fai wa soli tula fono soli tula fono aluage tali morianga yo o le tangi al malo sa fa mau ni alone ya le sunga ya vani vai o le tangi ngar kangi ya vangi le to lua o tamata tu stala le o lilo mayava maina o le kangi le leo e fo i mai malanga na malanga ai marta mai pale mia wo uma ga sangi le loan mo release le ai vesi ya le ai o mai le ai fe ave inga solo wo fe kam ya i solo ka haka pa fire so nga kula fongo por har mela fai makawa wo inga fa se ni fai unga ma me fa pena yo na mela ke e fuwa le o fa kuwa o ai le lo ia nga sangi ai ruma le melea ka kauma e kaukala inga ia amo singa mea le lo ia amo singa mea le lo ia nga sangi ai ruma mea nga wa e mafakia i fa penga o le la kam fai sulu solo inga ia maua se la veai ai sa ka kau o nga e fa iloa le lo ia le nga afia yo nga o uma mai ya kia ufam kalanga nga wo uma nga admit le lo ia uma nga admit le lo ia o oe nga sa ingia le sa ingia ar current toa le nga la nga mafai nga fa fo le loan lua se la ko su mo ku pafe ai muli ange withdraw muli ange withdraw le current toa le nga malanga fa fo le ko rua le mai nga vai ya por sunga le malo ya vani vai withdraw le ka current toa ai sui current toa o nga le wa ia i media ba vai ia ma so nga kula fo sori kula fo i lungo le so kula fo ele ka kaunga o ya afia
o ai nga sosoangi lau so nga kula fongo party to an offense kaka nga ba ko fai mo dianga o nga mamala ia o lo mafau mai le avenga mamafa nga e amoa ai pe kai wa e manga o foi lele e ka o fiofi la le ngole lo ia le e le alwa ko lo ia nga asi o far pui mo ila kala e le alwa ko lo ia nga asi o far pui fa ai loa kai mingi ka ki ese fa nga fa fai vai nga fa fai yo ka ki ese a fai ke plu ka ki ese nga va fa fai sawe kaukala ile fa masino ga tonu sawe fa ailo lo iloa ile mesa kupu ole maka ukia nga saingi iluma maka le loia le longa longa kai min kula mai ai mar fa nga pa loka se full pasengi le nga saingi ai luma la saingi le nga saingi ai luma le saingi le a vangi vai ala mela alinga hey a wo kai meu o popoanga amo popoanga ka ko vai le di faula a ho ai kai meu nga popoanga nga savali a popoanga la le di faula o mea nga fau ka o mea ngai fau ke fai le la lolangi ngai a wo o nga sasi a ka ko faki ngonga fai ka ko o ifo se o le koa mongi ia nga ke pulero nga loko e ma fai ngonga i ngua le mea lea a wore fai nga ka ma fai la e faka a milo solo ma le kele o le lave lea wa afia koi maisi ya o kiofo mea la lea kiofo babo ke i kafe kawi da wala o ke sau ka valele an ka nga wenga o fangu mela fa mama winga ba nga stats o kiofo ile koe mau o so wa vango ko kongo nga wenga malo au le pen la maka upure yo fia ula vale fia ola ha wala wa kai ma yo au wala wa kai ma de la lo lagi ngai ka ko fia o a me o mai le ko ka ke fai a ho nga sasi ka ko enjoy fa le kongo yo ere o ki se singa mo dianga ai ora sa ilingo la mio kongo o me fususia de la lo langi ngai e fususia fo ile langi yana se i ma oki le mai le melo ki fika ngoa ngo fo la a ko alola ia le o le aka o le ka milonga o le sika ngaka rei ku o megi yo langa le pe wa ela ba pula foi le anga i ai nga mako milo fa kasi mai le amakanga maka upungi ma maka upu ye mori ai a Samuelu ma ngai si ba ngai ko kongo i le mera ale wa ke yawa walangu ai nga e o sofa ia loa o ulangona i le fai mai o ke anu le US pare o nga o lo ai ka lo unfriend block unfriend unfollow a ke lo poloka se o kilo tulanga na le fa fonga se tatu tunu au wale fia e ola au wale fia e faide sori kula fongo ai au ngaka sa we fia ngai ma mea ya
Ka kaulanga fai mai se kala le au fa sala lau ia mare au makahaka sapora sa pikola. E winga la ia ke oe. Yo. E winga la ia ke oe. Awanga ulako ke e la maka pule fanga solo nei. Le vala au ia November. Wa ulako fai la ke. Ai oku si mai fai mai, wa koe ke foi la ole. Ai. O kulanga na. Wa koe foi o mena maka upu se feto ai. Yo. O mai la kusi mai se la ko kala ia ke oe. Ngu wa i lau le lau kengi ia lau fai kala ia. Wa ngu wa ia i. Wa. Ya. Tulanga na. Le fa fonga so tatu watu. E ma oki mai losi va enga lo ke fia mangingo i kai au. A fiafi tai au tatu taimi masani. Kako kalangoa roa. Ile mero ke fia kalangoa koe. Ai se ma oki mai. Pe sa o le mea lea. Leo ke fia mamala mai. Yang o fofola rola ia lea. O fofolanga le fofola koe lo mafala i se ori. Yo e whawhetai lea tunu. Whawhetai tatu mawhitanga le nea fiafi. Yo aua ne ingalo iso tatu atunu. Aua ne ingalo isapora sa tatu a ingon fatu atua lea tua sa moutasi. Aua ngi o kako se ikia. Ingi wha makalanga wao. Lewa koe saule campaign kuai lea. E koe run nai le whainga pāloka le lumangai. Kalangoanga luenga. Kalangoanga luenga. Aua ngi wha se inga i tatou. Yo tatou sa ili po wai ta i loto mawalalo. Maono mea. Tatou te fili ai. A inga le fatu atua le tu sa moutasi. Ya. O le pāti wa o tatou toi. Whaia se amatanga fou. Se amakanga fou. Le amakanga fou leo kako amaka mai le lua sa fulu. Yoi. Mai wa ese la pe foi leo sa wai la mai tau. Fa maru. Ina yuso to fa fine tamati na. O lo o ngā lulue. E tu fatasia mea uma awa le lango ina. O le tatou pāti. O le vāanga whaia le whatu atue le tu sa mutas. Wa sila fofonga o le atua. Wa utou la ina timu ia. Wa utou ngā pātia. I le ala. Ona o le tau mawhainga. O le lango ina. O le whatu mawina. O le tatou taritonua. I le tatou vāanga whaia le whatu atue le tu sa mutas. Le suie ni upulo mafau le suie ni forfolanga o la ngona ai o te tu mau i lo utali tonunga male mea o lo mo suia ya o le nganga pa i o le atua. Yoi. Fa afetai te o tou uma ele ngata o New Zealand, Australia, Amerika, Alaska, so o seitu le larolangi Hawaii, Amerika Samoa, wa yai ya matafale maainga o fatu tuola tu sa mutas. Whawhetai lo tau sa taua. Whawhetai i lo tau lango. I lao tau tau tua ai tau malele. Wale ngata i nai o tau ainga i samone. Ai ua au mai lo tau au. Mau tau sosoani mai. I mea uma tatu ainga o fatu tuola tu sa mutas. Au ane ingalo le masina le nei. I le lam whai o le masina nei, se mea lufu lima lufu luano. O le a tātou walo atuai, i whaamasnonga o le sa i linga o le amitonu. Tātou te tilo iai, po o wheo tāti ai le anga tonu. O nei mata upu. Ia ai maise le mata upu o lo a fiai. E tai o vanga wha upu whai, la ulian mali atoa. Ia, whepulea i whai matasua, o le whai pule. Ia, le sunga ia, tō whai a li o whatau malama, Lisa Smith. Ia Samuel masion tolu esi vai. Tato tu watu i lumo le atu e taro sanga ma anapongi. Ina ia au mai lo na file mumoni. Ia au mai le tali ma oti ma le manino. Ina ia whaato file muwai.
si o tātou atunu o Samoa. Io tātou saili le anu tonu, ba o tātou saili i se awala mawalalo. Tātou saili whaatasi male atua. Ia e pe ona saunoa, la uli i le tele o taimi, tātou te saili malo i lalo. Io le atua whamanuianga, le atua purpure tele, whamanuia tele si o tātou atunu o mafta mai, ia maso o seisi, e muri ane mai moina nei por kalame. Ia tātou whelo i fo i tai au pe aulia. Ia, whawhetai e fo i le whionga i alupe matasila vaa. Ia, ma le motonga. Ia, e maiso le sunga ia mase, Josh Mase. Ia, ma le tātou Precise Samoa. Mo le nei por kalame o mawhai o na langolangoina. Ai mo le lei taimi. Ia, whaasoi fua ia le mamalo si o tātou atunu. Manu ia whai ngā malolonga.